Korwa bomachoge barabwo basabire omorai bw'ense omosike William Ruto chingaki arete aro yaye ase orongo rwa Gusii goikerania amagenderero aria ariete chiira chingaki chiaitire. Gokwana ase ensemo ya Kenyenya oyo kabeire omoMCA omokoro bwe ward ya Bokimonge George Bibao amo nomonyakerogo bw'ekiama gia Jubilee Ombura Olina nigo bateire buna chipara chiaetetwe kare ticharaera goikera bono iga. Nigo bono ensemo eyio baborire omorai oyio Gweikeranie amagenderero buna enchera eyemo y'okweneki buna abananchi be chinsemo echio nkonyora bare amarenge amagenderero. Ensemo y'ayio abarai abwo mbare nokwegena buna ekorechi ya Kenyenya ya TTC, esukuru y'abamura ya Riokindo, amo nepasi y'esukuru ya Nyabiore mbichi gweikeranigwa boikeranu. Nomomenyi obomachoge barabwo, ninde nokwegena buna ekero epresident egocha, nabwate amagenderero akoretera abamachoge. Buna mono emeroberi nere yatigarerete enchera korwa 2016, epaara ya Mugunga, Kenyenya, Riokino, Magenche, epaara eyio yanya koera, naende nonya ne chitaraka chitaracha nchiroo chibutogete. Imanyete buna econtractor yaetwe egasi eyio, Q Construction Limited, natarakore egasi ekiagera rideni riaye ndiroo, agoteba ng'a tanya goakanwa chibesa chire chiaye around 1.2 billion. Epaara ende nere yakoreretwe site visiting in the year 2016, epaara ekorwa Keragia eiche Metembe, eiche Kerongorori, eiche Omobera, egende Kiong'endo, egende Centre, Naende echake eike riokindo, korwa riokindo echake korwa Nyamasogota, egende Ritembu, egende ekona ya Ngare. Epaara eyio nigo yakoretwe site visiting, econtractor yatakeire eletter of award echake egasi. Ninde nokwegena ng'a kobagocha amang'ana aye mbatotebie, amo ne epasi ya Nyabiore, nere ekero omo president arenge deputy president, nachete aka promise epasi ya Nyabiore Girls. Ekero omosiaisi oito ogamba Migosi acha Riokindo Boys Prize Giving, natebete ngotokonya are ecollege yaito ya Kenya TTC, amo na Riokindo Boys, agateba chibesa nchirenge kogenda oo esauri anyorete enrollment naba chinyinge, inkagete amagenderero ayio mba nyabogoreti gocha. Boigo ntobwate emechando ase chipara chiaito, epara ekorwa Mogonga ekogenda gochia Etago, korwa Mogonga yagenda gochia Riokindo, yaeta round yagenda gochia Eberege, chipara echi nchiri are engiya especially chidaraja chire ororo chitanya koera mpaka bono chikogera chipara echi chitari gotwara emaana. Ng'a nonye okoigora nonya ne echiiro, ng'a erinde ebinto bigoeta bigochi bikogenda abwo ase echiiro. Ntobwati ase togoetia ebinto ebi togocha koira ase chichiiro echi agochi korosia.